Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой. Дийшача наха хьаяхачох, вай уммат эггара дикагӀа дола уммат да. Воча хӀаман адам юхатохаш, дикача хӀаман адам тӀадехаш дола уммат да ер. Из бахьан долаш къаьстта вай Ӏадатаца хоттаденна хӀама да-кх, моллагӀа хӀама дежачул тӀехьагӀа, хатар дале, зулам дале, дика нах дӀаюкъе бахе, цу хӀаман маслахьат де, из хӀама дӀадоаккх вай къаман юкъера. Укх программе оаха шоана дувцаргда тхьовра дӀаяхача замангахьа вай даьша из маслахьата гӀулакх мишта леладеш хиннад, дийшача наха а, боккхагӀчар а цу юкъе дӀахьош бола болх а мишта хиннаб. Эздел ши маӀан долаш дош да, из бахьан долаш вай къаман хьаькъал долча саго ше деш дола хӀама керттера эзза эзе, цул тӀехьа мара деш хиннадац. ХӀана аьлча, уйла ца еш даь хӀама бала боацаш хиннадац яхаш да вай дай кица. Цудухьа кхетам бола саг ховш хул, ше деш дола хӀама наха зе деш да е маслахьате пайдана да. ГӀалгӀай эздел тхьовра цӀагӀара дӀаарадоалаш хӀама, цӀагӀа чура арадоалаш. Дезал воӀ вале, йоӀ яле, ший цӀагӀара дас-нанас къамаьл де дӀаболхаш, деша водаш вале, балха водаш вале, дӀаал, ший дезалхочоа дӀахьалха а даьккхе, хӀара воккхагӀвар ларалахь, воккхагӀчунца хоза гӀулакх хилалахь. Цун водаш вале, хӀама дӀаяхьа езе, хьалаца езе, наькъа тӀа водаш вале, тӀахоаве везе. Цу уллув ваьле, дӀа а вахе, цу де дезаш дола гӀулакх да а дий, цун хьашт кхоачашде, цул тӀехьа дӀагӀолахь яхаш, иштта хьалха доахаш дар вай дай болча хана тхьовра вай даьша леладаь хӀама. Ший воӀ вале, йоӀ яле, деша доде берага оалар: харцахьа ма лелалахь, наькъа тӀа хьайх кхете сага новкъостал делахь, воккха саг, йоккха саг дӀадожаш дале, хӀама хьаийце, дӀа а вахе, цун гӀулакх даьккхе мара дӀа ма гӀолахь. Ӏуйре дика ювцалахь, сайре дика ювцалахь. Хоза гӀулакх лацалахь нахаца яхаш, иштта из хьалха доахаш, цӀагӀа чура арадала дезаш да из эздел, цӀагӀа чура дӀадаха дезаш. ТӀаккха воӀ вале, йоӀ яле, диканца болхе, вонца болхе, хьо дӀавахача метте хьайгара эсала гуш ма далийталахь. ГӀулакх хьа а лаьце, хьай де дезаш дола хӀама ваха везе, ва везе, гӀулакх де дезе, гӀулакх деш боккхийча наха урагӀотта везе, хьай де декхар долаш дола хӀама хьаделахь аьле, дас-нанас хьалха даьккхе дӀавахийтар саг. ДӀавахача цо ший гӀулакх леладора. Уж дӀахьалха доахарга хьежжа мара хӀамаш да из хӀама, хьахьалха даккхарга хьежжа мара. Дийшача наха хьаяхачох, Мухьаммад-пайхамара, Даьла салам хилда цунна, уммат эггара дикагӀа дола уммат да, воча хӀаман адам юхатохаш, дикача хӀаман нах тӀабехаш. Бусалба сага дог Къуръан да, из бахьан долаш массаза адама юкъера барт тоабеш хила деза вай. Хоза масал да вай сийдола даьша хьабена никъ. МоллагӀа этта хӀама дикача оагӀора дӀадерзадеш, шин сага юкъе моттиг тоаяь мара Ӏоховшаш хиннабац уж. Из дика долаш дола уммат хилар-м цхьаккха шеко яц, бакъда цу дика долча уммата юкъе воагӀаш хилац, нагахьа санна вай амар деце, вай нахьи деце, цу дика долаш долча уммата юкъе да яхаш дола къамаьл бакъ хилац вай. Цудухьа лакхача волча Дала йоах: «وأصلحوا بين أخويكم», шоашта юкъе моллагӀа хӀама дезаш, йоах Дала, маслахьат де, йоах Дала. Бусалба наха юкъе юкъмоттиг тоае, йоах Дала. Пайхамарга Дала даим деш дола амар да из, шоашта юкъе юкъмоттиг тоае, шоашта юкъе моллагӀа хӀама дезача маслахьате хила, амар хила, нахьи хила, йоах Дала. ТӀаккха хургда шо дика дола уммат, йоах лакхача волча Дала Къуръан чу. Мел хоза хӀама а, гӀулакх а шоай дегӀаца долаш къам да гӀалгӀай. Кхы йоккхагӀа паргӀато малагӀа хургья, шоайла го йиш йоацаш, дукха гаргалонаш лелае йиш йоацаш, дуне дийхка вагӀача сага, мел из харц вале а, Даьла духьа цунна из хатар а, дов а дӀатарал совгӀа. Уж ба-кх уж дийшача наха Дала Къуръан чу хьехабу яхараш, бувцараш. Дика хӀама хьадеш, наха юкъе маслахьат деш, дика хӀама хьаде яхаш бараш. Хьа хьехам цӀагӀара дӀабеце, цхьаккха дича хӀама хургдац. ЦӀагӀа чура шийца дезалхо дӀаводаш хилча, из нийсача наькъа тӀа хургволаш, из дов хургдоацаш дола хӀама дергдолаш, сабаре хила везалга ховш, хьалха а даьккха, дӀавахийта веза цӀагӀа чура дӀаводаш вола саг. ДӀавахачоа ха а деза ше фу леладе деза. Из дов тахан вайна юкъе, из довна гӀулакха, фуннагӀа дале а, моллагӀа дале а, дукха хьаӀутталу вайна юкъе шамаш. Боккхий нах дӀа а ухаш, цу боккхийча наха дехараш а деш, хьалха а доахаш, хиннад ер, ца ховш хиннад ер, нийсденнад ер, акхар деш леладаь хӀама дац ер, во хӀама тахан мара даьнна дац ер яхаш, иштта хьалха доахаш, хьанийсдеш, дехараш а деш, боккхийча наха дӀакхихьад шамаш. ХӀанз кхухьа тӀаккха хьалха а кхихьад, хӀанз бараш, мегаш болаш болаш нах. Ну, Хала ца хилча дикагӀа ма дарий из, хьаотталу вайна юкъе, хьаэттадараш дӀа а доах, боккхийча наха дехараш а деш, наьха юхь еш, дийшача наьха юхь, боккхийча наьха юхь йий, цхьан кога тӀа а даьккхе, цох дикадар а дий дӀаболх, ца хилча дика ма дарий из, ца леладича а дикадар. ВаллахӀи, вай бусалба хьалахь, валлахӀи, бусалба хьалахь, Жабраил, цу хана царна тахан шариӀатаца а, бусалба динца а дувзаденна долаш, шариӀата духьал доацаш, цу вай даьша чӀоагӀа тамаш дика лохаш леладаь хиннад цар. ЧӀоагӀа Ӏомаш хьаӀомаяь хиннай цар. ВаллахӀи, вай бусалба хьалахь, лоам вай дай бахача хана, цу хана моллагӀа юкъе хатар эттача, цу хана хӀанз зӀамига даьнна, Дала дӀадаьнна, Дала хоастам кхалнах удбеш дола хӀама дар цу хана. ЧӀоагӀа ийрча хӀама дар, шариӀата раьза доаца хӀама дар. Из саг веддича а, цхьацца авари яь моттиг хилча а, Дала тӀа ма кхоачалда из, цхьацца саг лозаваь а, саг хатар хинна моттиг хилча а, цу юкъе бохташ бараш боккхий нах ба. Тахан кегийча наха йоах, тхо хьаькъал да, тхо дикагӀа да, оаха дийшад йоах. Амма бакъда, боккхийча наьха дар, гӀазкхий Ӏаьдала аьлча мудрость оал цунах, вайнаьха аьлча, къаьнача говро харш дохадац цхьа кица да гӀазкхий. Хезадий хьона? Воккхача сага сакхетам, воккхача сага хьона жизнь, дунен бахаш йола цун опыт, дукха ха я, дукха хӀама дайнад цунна. Мудрость оал цох. ТӀаккха уж боккхий нах, Ӏамал хай шоаш мешкет, интернета чу, ший-ший мах боацаш дола къамаьл царна, вай гӀалгӀай къам да, тхьовре хьадоагӀаш эздий къам да. ТӀаккха цу метташка хьона, сага хӀама ала валац цо, саг белгалваккха валац. ХӀаьта интернета чу дукха къамаш дагӀача. Ванах тхьовра, тхьовра дӀабахача вай дай болча заман чухь, цар хьона шоашкара дӀахоссаргдоацаш дола хӀамаш, уж ийрча хӀамаш тахан интернета чу Ӏохувшаш, цхьацца мишта оал царна, цар яхачох, цар меттаца аьлча комментареш. Цунах сога хаттача, сагах осуждать де валац цо, чӀоагӀа дийна волаш саг веза. Кнопка ӀотӀадоӀа цо, дӀахо, тӀаккха хьона кӀезига хӀама дийца деза. А халахетар доацача сага, моллагӀа из халахетар латтача сага, дов хилча, шов хилча, из дӀадоаржа дика хеташ хул-кх. Вай дай кица да метто ийсвеннав, топо цаӀ мара вийна вац яхаш. ТӀаккха чӀоагӀа маӀан чу долаш кица да из, хӀана аьлча гӀалгӀай къама, къаьстта гӀалгӀай къонахчун товш хӀама дац шийна дагадехар дувцар а, шийна дагадехар язде. Къаьстта таханара ха хьаийцачул тӀехьагӀа, эрсий меттала аьнначул тӀехьагӀа, соцсетешка хӀама хьаяьржа зама я ер. ТӀаккха дукхагӀбола кагирхой цу чу бах. Амма бакъда моллагӀа хӀама Ӏотувсар а, цу чу шийна дагадехар яздер а бусалба сага е гӀалгӀай къонахчун товш хӀама дац из. Цул воккха хӀама фу дергда саг, наха йоахар дувцар, доацар дувца а дувцаш, наха юкъе хьанех гер аьлар хьо, минех гер аьлар хьо яхаш, нах зуламе кхувраш нах дукха ба. Во нах. Дикадар ала деза, ше дӀаоалаш дар, нийсадар ала деза, Ӏодужадар ала деза, дона гӀоргвоацар ала деза, харцахьа мер харцахьа да хьона, бакъахьа дар бакъахьа да хьона аьнна дӀаоалаш воацар, из вай даьша саг лаьрхӀа вац, е цо къонах лаьрхӀа вац. Бакъдар дӀаоалаш хила веза саг. Ше вале а, наьха вале а, бакълувча сага тӀехьа. Ахьа дӀааьнна хӀама хьона Дала, пайхамара хьона йоал язъергйолаш, нийса хургдолаш. ХӀама да, Ӏа бакъдар дувце, харц дувце, вайга хьаяхаш латташ ма дий, цо зулам доал, наха юкъе цатоам боал, Ӏа харцдар дувцаш хилча. ТӀаккха харцон тӀехьа Дала хьона кхел ергья а, бекхам бергба а ма йоахий, кӀалвутаргва хьо харцо Ӏа ювце. Харц ца луш хила веза саг, бакъ луш хила а веза, хьаькъал дӀахьалхадоаккхаш хила а веза, дӀаоалаш хила а веза, ше дӀавахача метте бакъ ле а веза. Из хатар иккхача дӀавахача саго доацар дувцаш, ца дувцаш, бакъдар дийца, нийсача наькъа тӀа дӀаяхар, хьаяхар фуд ховш. Цо ше из хӀама дувце дов дӀадоал, гаргало хьахул хьо бакълув, гаргало тӀехьа хьо ваха вале. Дов дале дов дӀадоал, но хьо харц луш, хьо хьайвар бакъвеш, наьха саг хьо кӀалвита гӀерте, цох хьона Дала бекхам бергба, харцдар хургда, дикадар хургда, дӀа а гӀоргдац, е из дов дӀа а даргдац, хьо харц лув. Цхьан бусалба сага дог ца дохаде, цхьацца дохадергдар аз, аьннад вай пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Вай уйла йой, чӀоагӀа маӀан, хьехам болаш къамаьл да из. Цул совгӀа, гӀалгӀай къонах цӀаккха хиннавац ший меттаца къаман юкъмоттиг йохаеш. Из массаза къаман, тайпан барт чӀоагӀбеш хиннав. МаӀача сага товш болх бац адама юкъе барт бохабар, ший метта, кулгашта да ца хилар. тахан Дала хьайна паргӀато е из, рухсат аьле оал цох. Телефон а, машен а, цхьацца паргӀатонаш я-кх уж, ваха ва атта я машенца, Ӏайха чувоалаву хьо, телефон дӀахьатте хьай гӀулакх даккха йиш я хьа. Цунца Дала хьайна паргӀато е из, амма бакъда цу Дала хьайна паргӀатоца къинош деш ба нах. Из комментарий язъе, из комментарий язъеча, комментарий а да-кх вайна эрсий меттала аьлча, цу тӀа хьаяздеш дола къамаьл да из, саго цхьа молла хӀама дича, кӀал наха цох цхьа хӀамаш язду. ТӀаккха дукха болаш болча наха тӀехьабеттамаш бу, цу дола къамаьл дувц, иштта къамаьлаш дувц. Шоаш ца ховш дола къамаьл дувц, хӀана аьлча из дола хӀама дийшача метте цу юкъе фу хиннад хац наха. Е мишта из маслахьат деча хана малагӀа мел къахьийгад хац наха. ТӀаккха шоаш ца ховш долча хӀамана цар къамаьл кӀал Ӏояздеш хьона, е хӀама дита болаш болча наьха, дуккха уж Ӏояздеш хилча тӀехьа наьха уйла хувц цар. Цар дика хӀама хьадеана цар латтача уйлаш хувц цар. ТӀаккха тӀехьабеттамаш беш ба цхьаццабараш. Цкъа интернета чу язду цхьацца, иштта из дар, вож дар, яхаш, вал дувца йиш йоацаш дола хӀамаш язду. Из деррига хьона бухӀтан аьле оал цох, доацар. ГӀийбат хилар цох, гӀийбат-м доаллаш дола хӀама алар да, из гӀийбат да, сага доаллаш дола хӀама алар гӀийбат да. БухӀтан яхар цох ца а доаллаш, Ӏа дувцаш дола хӀама да, из геттара къиннагӀа ийрчагӀа да, из да из, бухӀтан да из. ХӀана аьлча шийна ца ховш дола хӀама цу нахага дувцар да из. Ше оалаш хуле царна юкъе дикадар ала деза саго. Дикадар ала деза цо. Элчано ма аьннадий, صلى الله عليه وسلم, Ӏайха оалар дикадар алалахь, нагахьа дикадар хьай оалаш веце, цхьаккха ца оалаш Ӏилла ма аьннадий цо. ТӀаккха шийна ца ховш дола хӀама ца оалаш Ӏийча дикагӀа деций цунна. Фу де гулду цо, къинош фу де гулду цо. Шийна ца ховш дола къамаьл де, цу юкъе къа фу де этт цо шийна тӀа. Нагахьа санна цхьа къамаьла тӀа а тежа, цхьа комментарий тӀа а тежа, хьона Дала ма дахьа царна юкъе дӀа-хьа лата-лата, валар вала хуле, из саг гуш мешка дакъа лаьцаш мукъа ду цо, из духьа ший къамаьл яздар бахьан долаш. ТӀаккха ший баген доал де деза цо, из къамаьлаш язде бокъо яц. Дукха хало бӀаргаяйна къам да гӀалгӀай къам. Бакъда, цӀаккха денала ца дохаш, эсала дола ийрча хӀама шоашкара ца гойташ хьабаьхкаб гӀалгӀай. КӀалвисар хьаллоацаш, цун эшача метте гӀо-новкъостал деш хиннаб эздий къонахий. Цар кхетам хиннаб моллагӀа эттача хӀаман тӀагӀолла да сага сий а, юхь а йоаергйола хӀама дувцар эздийча сага товш доацилга. Къонах вола саг ийрча хӀама дӀатоӀадеш, сага сий хургдар хьалхадоаккхаш хила воагӀа. ХӀанз укх юрта тхьамада вар Ислам. Каций Ӏумар вар. ХӀанз шоллагӀа саг вар уж. Цу шинне хьо цецвалла чӀоагӀа. Хьо цецвалла чӀоагӀа юрта укх мехка дукха довнаш дӀаяхар цар. Дукха пхьунаш дитар цар. ХӀана аьлча мишта дитар? Уж дӀабахача, хьога доза доал, ер из да аьнна хьона дӀа а ваха Ӏоаьлча, къам ма дий из. ДӀа а вахе, Жабраил, хьай Даьла духьа, хьа кӀан вола со, Ӏа мел яхача хӀаман кӀал ва со. Бехк са ба, бехке со ва. Со гора отт хьона, Ӏа мел яхар хӀама дергда аз хьона. Хулийтаргдацар аз ер. Ер ца валийта хьона, сай дезалхо волийтаргвар аз, сай тайпан саг волийтаргвар аз. ФуннагӀа моллагӀа де, кӀаьдагӀа, мерзагӀа, из човхана вола саг. Цу тӀа дехьа-дехьа дукха хьатӀаш фу хул цунах. Дукха хьатӀанций. МалагӀча тайпара хьоастаргвар хьо из. МалагӀча тайпара хьона цун дог Ӏадал дар хьо. Мишта Ӏадал дар хьо из аьнна, иштта хьоастал вец цунга. Аз цо Ӏадал дец саго. Аз дутаргдацар из. Из фу къамаьл да яхар къамаьл да, ийрча къамаьл да. Из хьаэцаш ма дар, ийрча да чӀоагӀа. МоллагӀа хьалийцар хӀама, Дала фу йоах, пайхамара фу йоах, овлияаша фу йоах, мегаш болча наха фу йоах. Дехке ваьннар, дехке ваьннар беза ва, дехке хӀанз дӀа масала хьона хьатӀавоагӀаш хилча, «Ассаламу Ӏалайкум» аьнна салам Ӏа дӀаделча, салам дӀаделлар веза ва йоах дийшача Ӏаламнаха. Из «Ва Ӏалайна, ва Ӏалайкум салам» геттара дӀаьха йоах дезача хьона цхьа маьл мара бац йоах. ТӀаккха из моллагӀа хӀама дитар, моллагӀа хӀаман къинтӀера валар, цу гӀулакха гӀазкхаша оалаш цхьа кица да-кх, бехк ма билла аз гӀазкхий меттала аларах. «Скажи мне, кто твой друг, я скажу, кто ты». Аз хьога, аз дутаргдацар яхар, аз дац хьога, мегаш болча нахаца нийса нахаца хьо хой. Мегаш болча нахаца хьо бӀарахьежа. Мегаш болча нахаца хьо, тха дас оалар тхога, Дала гешт долда царех. ТӀаккха хьоалчагӀа деча кхыча латташ хилча, кхоана нах хургба хьона дукха латташ, белаш хургба хьона, белаш хургба хьона, дехьсо хургба хьона. Хоза латтар цхьа ди наха тара долаш, оамал болаш, хьал боккха бале, дӀатӀавугва хьо царна, дӀа ца витаргья хьо ца гу хьо, хӀама Ӏан дӀаоалар цар. Бехк хьона, уж дӀабаха мешке гӀулакх деш латт уж, ура латташ. Цу истола тӀа баха нах ба бехке. ХӀана ба уж бехке? Цу истола тӀа бахаш болча наха хьона, дӀа паччахь е, Москве хиннар е, дӀа зарубежный хиннаре, наьха чура баьхка етте, ийца яь гӀалаш ца ювцаш, ала йоӀага хаза насиг. Ала йоӀага хаза насиг яхад вай даьша. Цу ура латтачар ванах Ӏохайна со меа долаш, цу истола багӀачар шоайла къамаьл дора, Жабраил, шоайла. Хьанехк иштта хила деза, хьанехк иштта хила деза яхаш. Цу ура латтача шоайла хьаэцадар из. ТӀаккха хьона уйла ергьяр цар. Даьла, цар хьадувцар вайна ду, вай ду цар дувцар. Кхыча дагахь гор из. ТӀаккха хьона тахан хьаэцача хьона, моллагӀа Ӏа хаттар оттача, Ӏочувал интернета чу. Цу чу мара хьаэцац, цунца мара чам бац. Эггара чӀоагӀа уж хьанийса безар тахан цу истола тӀа бола нахи, да-нани. Из хет сона, Жабраил. Ах, цу цӀагӀара дас-нанас хилалахь, нийса хилалахь, лерхӀам белахь аьлча, дергдарий цо из? Дергдацар. Къамаьл яха дош кӀоарга маӀан долаш да. Къа да цунгахь, маьла ба цунгахь. ХӀаьта хоржам сагага ба, из ва ший метта да. Бакъда вай дай кица да, метто ийс вийнав, топо цаӀ мара вийна вац яхаш. ХӀара саго уйла е еза ший оалаш долча деша. Дагадехар дийцад аьнна хилац эздий саг. Ший метта доал деш, иштта бусалба наха юкъе ший меттаца юкъ-моттиг лораеш, маслахьате волча сагах оал эздий саг. Кегийча наха эггара хьалха леладе дезар фуд аьлча, шийга хьааьлча мегаргдоацаш дола хӀама нахага дӀа а ца оалаш. Шийга хьааьлча мегаргдоацар. Харцахьа боацаш, е къаркъаш ца белаш, эйла юкъе ца лелаш, мегаргболча наха дӀа а бетташ, мегаргболча нахаца гӀулакх леладеш, уж дӀалелий, дов хургдац. Харцахьачарех хьо дӀа а ветталой, харцахьа хӀамаш Ӏа хьа а дой, дов хургда, харцахьа дар хургда, во хӀама Ӏотталургда хьа. Вай хӀуннагӀа дийцача, ца дийцача, кегий нах дуккха а дика а болаш, дика кегий нах дар ба вай. Из дов хургдоацаш дола хӀама фуд аьлча, хьо нийса лелае дов хургдац. Хьо харцахьа ца лелае, харцахьачарех хьо дӀа ца ветталой. МухӀарла нийсача нахаца бахьар дар, ше волча метте дов дахал, харц фал ваьнна зӀамига саг хуле, саца, те, Ӏе, харцахьа ма лела, дикадар даьннадац довнах, ма лела харц, харц ва хьо аьнна дӀа а оалаш, саца а веш. Иштта дикадар хьалха а доаккхаш, дӀабаха беза нах. Мунафикъ сагагахьа кхо белгало йолаш хуле, укхаза мунафикъ ва из йоах. МалагӀа кхо белгало я из аьлча, къамаьл деш оапаш бувцаш из вале, бусалба наха яь ваӀад из йохаш вале, нагахь ше тешаме ваьшийга шийна хьадалар долаш дола хӀама тешам из боабеш вале, укхаза мунафикъ ва из. Цох цхьа бахьан ца хуле а, мунафикъ сага дакъа долаш ва из йоах. Элчан хьадис да из. А тахан лакха волча Дала вай тхона аьннача тайпара, Дала наха юкъе маслахьат де йоах. Дала бусалба наха юкъе, хӀана аьлча из маслахьат де Дала хӀана аьннад, хӀана даьд Дала сутара даьд, из хӀамаш легаргдолаш хӀама дар. ХӀана аьлча вахача метте хӀама дош, дӀаалар дош, хьаалар дош, дӀа-хьа гӀаръяр дош, хьайолча метте вӀашагӀлатар, из хӀамаш легаш да, адамашта юкъе хулаш дола хӀамаш да уж. Цудухьа Дала цу тӀехьа хьона маслахьат йоах Дала. Я цхьа жайнахьа дош пайхамара хьадис да-кх, صلى الله عليه وسلم, хьоахадаьд аз, цхьа шахьар йохае аьнна Дала малейкаш дахийтар йоах. Цхьа моттиг шахьар чутоха аьнна. Тхоаш заман чухь хӀамаш да уж вай пайхамар вайталехь. ТӀаккха уж малейкаш дахача цу юрта вар йоах чӀоагӀа. ВаллахӀи, бӀарг цӀена толча юкъе Ӏаса воацаш, Далла Ӏибадат деш цхьа саг вар цу юрта вахаш аьнна, жайнахьа белгалдоаккхаш да. ТӀаккха малейкаш юха тӀадахар йоах Далла, из хинна вола Даьла, иштта укх юрта, цу юрта вахаш чӀоагӀа Даьла лай ва, хьа лай ва, валлахӀи, хьона Ӏаса воацаш, Далла Ӏибадат деш, иштта волаш лай ва, аьнна, аьлар Дала малейкашка, из саг юкъе волаш, шахьар чутохаргйоах аьнна, Даьлагара цу малейкашка аьлча, лакха волча Дала аьлар аьнна доагӀа: «فابتدئ به», аьнна. Цунгара хьадувла аьлар йоах Дала. Юрт оаш дӀайохача хана, цунгара хьадувларгда шо аьнна. Фу бахьан долаш аьлар из аьнна доагӀа, Элчан хьадис да хьадоагӀаш, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча из саг шийна Ӏибадат деш, шийна Дала яхар деш хинна хургва-кх из, бакъда шийна гонахьа бахаш бола нах шийга ладувгӀаргдолашка, ший даьна нах дӀаэцаргдолашка, нахага амар ца деш, нахага нахьи ца деш, цу наха леладеш долча харц хӀаман къург а бе, цӀагӀа чу а хайна, е хӀама мегаргдац хьона, е хӀама де деза аьнна, хӀама сагага хӀама ца оалаш, шийна Ӏибадат деш из вахар бахьан долаш Дала из юкъе волаш из юрт дӀашарйир аьнна доагӀа жайнахьа. Элчан хьадис да из. Цудухьа иштта чӀоагӀа да из. ТӀаккха хьакъ Элчан Къуръан аятах хьадоагӀаш, цхьа Элчан хьадисах хьадоагӀаш, ламазал дикагӀдар ала аз шуга, мархал дикагӀдар ала аз шуга, сагӀа дарал дикагӀдар ала аз шуга, аьнна, пайхамара аьлча, пайхамара асхьабаша цецбаьнна аьлар йоах: «Я РасулаллахӀ, ала тхога, Тхо чӀоагӀа фу хургда аьнна. Пайхамара аьлар, Даьла салам хилда цунна, ламаз яла, марха хила, сагӀа даларал дезагӀа долаш дола хӀама да шоана, шоашта юкъе оаш юкъмоттиг тоаяр. Ши саг дов хинна хилац царна, е хьона юкъе цхьа цудухьа дош дӀа-хьа аьнна, дӀа-хьа эгӀабаш хилба уж, юкъе ваха, ши саг Ӏа хьатоавича, царна юкъе Ӏа маслахьат дечул тӀехьагӀа, цу мел долча хӀамал дезагӀа да шоана из, маьл болашагӀа да шоана аьнна, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, белгалдаьккхар йоах, иштта чӀоагӀа да из маслахьат яхаш дола хӀама. Дукха хало лайна къам да гӀалгӀай къам. Бакъда, моллагӀа хало тӀакхаьчача, шоай денал бух ца бухаш хьабаьхкаб вай дай. Хоза масал да из кхувш йоагӀача къона тӀехьен. Дукха хьаэца хӀама да цунгахь. ХӀана аьлча, тӀехьа тӀайоагӀаш йола ха, тӀехьа тӀадоагӀаш дола хӀама дӀадахьа дезараш вай да. ТӀаккха тахан вай боккхагӀчаргара хьаэца деза вай хоза гӀулакхи денали. Из деррига хӀама вай дохадаь тахан дӀадоаккхе, хоза Ӏадат вай дӀадоаккхе, кхоана тӀехьа тӀайоагӀаш йола тӀехьен дӀадала хӀама хургдац вай вошка. ТӀехьагӀа се зӀамига саг волча хана сайгара наха сайх бехк баккхар кхераш. ДикагӀчарех дӀабетта вала гӀерташ, дикагӀчарца хила гӀерташ, дийшача наха ура латташ, сай ура латта везе, гӀулакх де дезе царна, царна зӀамагӀа де гӀерташ, сайгара хоза гӀулакх дӀахьокха гӀерташ. Айса яьккха хӀама яьккха, наха гуш ма дий из ший дар, аз даьр из да. ЗӀамига волча хана денз. Тахан воккха хилча хӀанз а сай хургчох, мегаш болча нахаца, дийшача нахаца из гӀулакх леладе гӀерташ, айса зӀамагӀа де дезе, се ура отта везе, хьачувеначоа, дӀавахачоа, айса дича хургдолаш дола гӀулакх хьаде гӀерташ, дӀачакхдала гӀерташ, дӀа ма вахав со-м. Тахан воккха хиннав, ха ваьха вицлу, хӀама дӀаалара хӀама дагадац. Цо ший дегӀаца царна хало еш, къахьегаш из валаре, цо леладергдацар из. Тахан дукхагӀа цу гӀулакха бехке, опять же, хьона, аз боккхагӀбараш лоархӀ, хӀана аьлча цу да-нана лоархӀ, цу кӀаьнкага, цу йиӀига болх байта, цунах эхь хета деза цунах. Цу кӀаьнкага, цу ший воӀага, цу йоӀага цунах эхь хета деза, цунга хӀама хьаде ала. А вай тахан фу ду? Цу дезалах эхь хет вайна, а цу дезалах хьона эхь хетац. Иштта оттадаьд из. ХӀана аьлча тахан паргӀато чӀоагӀа я хьаяьнна. Ший мел дола хӀама цӀагӀа да. А тхьовра санна яцар. ТӀаккха цу хӀамо нах тахан геттара хьакхаш баьхаб, паргӀата баьхаб, дукхагӀбараш дика ба. Даьла возаллар ба-кх, эздий болаш, денал долаш, яхь йолаш, боккхийча наьха лерхӀам ховш, воккха саг бӀаргавайча цӀацман цӀий йолаш, дукха дикагӀбараш дукхагӀа ба, дукха дукхагӀа ба. Аз бакъдар аьлча, кхалсаг бехке ергьяц. Хьа хӀана ергьяц хьона? Кхалсаг ший да волаш, ший нана йолаш, ший тайпа йолаш саг я. Кхалсаг, из маьре хьайоагӀа, цун Дала хьаоттадаь бокъо я из. Дала хьаеннай цунна из, яха а яха, ший ков дита, ший да-нана дита, вежарий бита, наькъа дӀачуяха, цу цӀагӀа мотт хьаӀохьаьжа саг я из. Аз кхалсаг бехке ергьяц. Аз бехке ергва из кхалсагах, сесаг хьона лард хьае ца ховш, шийна хьона цунна кӀал дӀаэттар вий, из ва из Далла лаца аьлча. Деррига кара цӀен-да ва яхаш хӀама да. ЦӀен-дас фу де деза? Лета езац, гӀар езац, чувха езац. Цо де дезар фуд? Ший хьа еса никъ ба, яхьа никъ ба. Еса никъ ба, яхьа никъ ба. ДӀа хьо пхьегӀаш дегӀа а ухаш, дӀа оаш там беце жирал леладе ца гӀерташ, дезала доагӀаш дола хьехар дӀа а оалаш, Ӏа аьннар хьакхоачаш диташ хьо хуле, валлахӀи, хьо сесаго ма лоархӀаргва, дезало ма лоархӀаргва, юрто ма лоархӀаргва, наха ма лоархӀаргва. Боккхий нах а, дийша нах а вай къаман дошо ганз я. Къонаш тӀехьен тӀехьа да царцара бехк а, лерхӀам а ларбар. Товш хӀама дац цар даьча хӀамах шоашта хеттар дувцар а, гӀийбаташ дар а, наха хӀама тӀакхувлар а. ХӀара гӀалгӀа ший тайпа долаш, цу тайпан керттера латташ нах болаш ва. Царна дикагӀа хов шоаш нийсденнача хӀаман хьал мишта да. Деш дола маслахьат дикагӀа чӀоагӀара мишта хургда а. Дов хьаийккхачул тӀехьагӀа, дов дале, из хатар хьаийккхачул тӀехьагӀа, цу гӀулакха нах дӀаюкъе баха беза, эггара хьалха. Цу минута денз дӀаюкъе баха, из хӀама дӀадиза даллалца нах Ӏоховша бокъо яц. Дала Ӏо ма ховш ва. ХӀана аьлча, Элчан хьадис да-кх цхьа, ши тайпа дар аьнна да-кх пайхамара заман чухь, вӀашагӀ латараш, йоах, кхерий дӀахьадетташ нах лозабар цар, йоах. ТӀаккха пайхамар цхьан ший сагашка гӀулакха водаш вар, йоах. Цу къамаьл пайхамара хьакхийттар, йоах. Из къамаьл ше хьакхийттачул тӀехьагӀа ший асхьабашка аьлар цо, йоах: укхаза сагота хьа, хьож болча наькъа сагота долаш дола хӀама хьатӀанийсденнад вайна, маслахьате гӀо деза вай аьнна, ай, иштта говза да вай маьнге, цу сагота хӀама дац вайна, цкъа наха маслахьате де вай, тӀаккха дӀагӀо де вай аьнна, юха тӀаваха, гаьна наькъа дӀаваха-ваха, царна юкъе маслахьате ма пайхамар дӀагӀо дӀаваханзар аьнна доагӀаш да. Тахан бусалба нах, юртара дале а, тайпан бале а, вешта гаргара нах бале а, шоаш аьлча дош дӀахозаш бола нах, дош отташ болаш болча наьха Ӏобуш бокъо яц цар, къахьега деза цар, юкъе маслахьат де деза цар, хӀама дӀайха долаш дӀадаккха атта хул, хӀама гаьна даьлча хӀама кугаш дода, юкъе къамаьл юкъе дола, юкъе тхо вай бийца болаш бола, из комментарий яжа бараш юкъе дӀаболалу, дукха хӀама тохаду. Цудухьа юххьанца хьаэккха, хьаэттача хана хӀама дӀайха долча хана дӀадаккха атта да. Цхьа шоллагӀа, тхона аьннача тайпара, Жабраил, из хӀама хьанийсделча, дикай оагӀув дӀайохийт кегийча наха. Машин тӀатехар нийслу, цхьа саг лозавар нийслу, вес авари хилар нийслу. Цига чу хьона, со хоза гӀулакх бӀаргадайтачул тӀехьа. Саг лозаваь вале, вот цо волаш, саг Ӏокхесса-кхесса, больнице Ӏочувуга веза цо из. ТӀаккха ший гаргарча нахага дӀаала деза цо из, иштта хӀама нийсденна аьнна. Ахчаца а, бохчаца а, молхаца а цу наха цо гӀо де деза, оаха хьалаца беза. ТӀаккха наха дӀакӀаьдлу, нах а Ӏобеш, хӀанз бусалба нах атта ба, гӀалгӀай атта нах ма бий цу гӀулакха, дегамаш кӀаьддолаш. Хоза дош аьлча, хоза йикъ йистхилча, кӀезига хьона цу унахочунца кӀезига гӀулакх хьалаьцачул тӀехьагӀа нах Ӏобеш а беш, хӀама хьаметтадоах. Цудухьа хоза бола оагӀув, хоза гӀулакх, хоза йистхилар дӀабӀаргадайта деза. Эггара хьалха хӀама хьатӀанийсденнача хана кегий нах боле, цар дай боле, тайпан нах боле, хоза гӀулакх дӀахьокха деза цар цу метте. Вай войла бехкаш дахар нийса дац. Бусалба саг мишта хила веза, дукха ший бусалба вешийна бехказло лохаш хила веза. Из бахьан долаш дийшача наха хьайоах, вай пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна, бусалба нах шин кулга тара ба уж, аьнна. Уж кулгаш бӀехденначул тӀехьагӀа, уж дуллача хана цхьан кулго вож кулг цӀендара тара шоайла цӀенбеш хила беза уж, аьнна. ТӀаккха къаьстта тахан цхьа гӀалат хӀама нийсденначул тӀехьагӀа сага бехк бахар нийса дац. ХӀана аьлча, цхьаннена хац цу сага уйла-нигат мишта да, из хӀама мишта нийсденнад. ХӀара саг гӀалат волаш хул. Бакъда, дикагӀвар ва гӀалат дӀадоаккхаш вар. Таханара сурт кӀезига дуккхача беса да. Товш доаца хӀама да моллагӀча метте букъ тӀехьашка Ӏа хьай бусалба воша вувцар, цунна дулх даар. Маслахьата болхаш бола нах дӀабаха, маслахьат иккха, хьаиккха долаш дола хӀама, из хьанийсделча шийна дона дӀаваха а веза, къахьега а деза, ше дича хургдар де, из хьавӀашта дола а деза. Хургдоацача оагӀорахьа йистхинна, уж довна гӀар яь болхаш, е шоай тӀанийсвенна вале, гӀар йолаш бале, лата гӀерташ боахке, хьо харцо, хьо бакъ ва аьнна дӀа а ваьккха, совца дӀадовла, харцахьа ма лела, мегаргдац, ма леладе ер хӀамаш. Тахан Дала вайна енна паргӀато я ер, е вайна тахан еннар чӀоагӀа паргӀато я, Дала чӀоагӀа паргӀато еннай вайна. Вайна тахан даьр дика, Дала хьадаьр дика, цун хам ба ца ховш вола саг, из во саг ва. ТӀаккха даа да, тӀадувха да, леладе да, цхьаккха доацаш, е сискал йоацаш. ХӀанз Казахстане Ӏобахача хана нах суткара, шин суткара, пхе суткара, кхаь суткара даа хӀама доацаш, дезал дӀадаа хӀама доацаш, лелаш хала яьккхар цига яьккхача, талха а ца талхаш, боха а ца бохаш, е гӀайбаташ а ца деш нахах, шоай Даьлеи пайхамареи хьехавеш, дикача хӀаман тӀа ламаз-марха а долаш, цӀаккха во хӀама хьа шоашка дӀагуча а ца доалийташ чакхбаьнна, из хало ла а лайна, цӀабаьхкар боккхий нах цу Казахстанера. ХӀанз тахан е паргӀато йолча хана, тахан талха лелаш вола саг, цо хац, цо фу аргда. Талхача сага харцахьа ва хьо, ма леладе ер хӀамаш, чӀоагӀа паргӀато вайна яр, дӀа ма яккха вайна юкъера ер паргӀато, ма до вайна юкъе зулам, ма долале яха деза-кх. Дикадар оалаш хила веза саг, дикадар. Во хӀама дӀадоаккхаш хила веза, дикадар хьаэцаш хила веза. Из атта даларе ма, барг нах цу маслахьата юкъе лелабар. ТӀаккха цу юкъе вахача, хийла хьа со се а боккхийча наха юкъе нийсвенна, нийсвенна моттиг нийсъеннай са. Хийла човхавеш а, во къамаьл де нах гӀадъеш а, укх коара арадола кӀордадеш хӀама шоай иштта лелаш дар, наха совдена яхаш, дукха къамаьлаш деш а, моттигаш хулар. ТӀаккха хийла хьона со се а чувоагӀаш хилча, хи боккхийча нахага оалар, ай, де, мукъа ма дарра цар дер, уж цхьа во нах ба аьле оалар аз. ТӀаккха боккхийча наха яхар дагадоагӀа сона. ХӀама дац, човхавенна вола саг ва из. Цун сатоха деза, дегӀа маьже лозаеш хоадеча фу хул, молха тохаш, бийна хьош бе, дарба дой цун ту, иштта дарба деш нах ба уж. Сатоха деза вай, хӀана царга хало енай, вай хӀама нийса юкъе даха дац вай, наьха хӀама тоаде юкъе даха да вай аьле, иштта хоза къамаьл ду са боккхийча наха. ТӀехьа мара хайнадац сона сайна а цу боккхийча наха фу яхад. Иштта къахьегар боккхийча наха. Човхавешка са а детташ, гӀайрашка са а детташ, къулбешка са а детташ, иштта сабаре болаш маслахьате хулар уж. Цудухьа хӀама дӀа а доаккхар цар, хӀама хьаметтадоаладора цар, хӀама дӀа а дерзар. Хала да, хала болх ба из. Ну, Дала хьона шийна дика деш дӀалелабу-кх из болх. Пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна, хьаравар Ӏу ва шух, аьнна. Вай кхетам хила беза, вайх хьаравар иштта оалача деша, хьадеча хӀамах Ӏу волга. Цул совгӀа, хӀара хӀамах жоп дала дезалга къематдийнахьа. Дала сага уйла-нигатага хьежжа бекхам беш ва цунна. Бакъда, малагӀвар ва ХӀара саго хьадеш дола хӀама цо фу уйла, нигат долаш да ховш вар цаӀ вац. Деррига хӀама ховш вар Даьла ва. Из хӀама кхетадеш, вайх хӀаравар дикагӀча оагӀорахьа къахьегаш хила воагӀа. Даьла духьа къинтӀера хила веза из, дийша саг вале веза, дийша веце веза, Ӏаьдала болхло вале веза, цӀагӀара вале веза, тайпан вале веза, вас хул, Даьла вузалур хул, вас тахан хьо Ӏийна араваьлча, кӀезига яле хьона, пхезза, ялхазза, иттазза ловргйоацача вас хилча чувоагӀа хьо. КӀуг беха деза, къинтӀера вала веза. Нагахьа санна хьа вас яь яле, бусалба сагара гӀалат гучаяьннай, хьо чухваь вале, кхыдар даь дале, 99 бехказло ялалахь цхьа бусалба вешийна. Из 99-лагӀа бехказло яьлча хьайна дог Ӏомаж вац хьо, хӀаьта из бехке ва яха. Цу метташка, ялсмале Даьла Элчано йоах, бӀоагӀа хьай дегӀ Ӏогалбатте, де цул Ӏеха со ва-кх, со ма ва-кх аьнна хьо ӀотаӀе, къинтӀера варгва хьо. Из къамаьл хьаийцача, из къамаьл хьаийцача, дешар сердало, ца дешар боадо. Бусалба дешар дале а, эрсий дешар дале а, моллагӀа дале а, хьа кхетам хьа кхеташ хуле, фуннагӀа даьд цу гӀалат долча сага хьона бехказло йоалае ховш хила веза бусалба саг. Из бусалба саг вале, иман дилла саг вале. Сабар хила дезар вай, бусалба нах безаш хила безар вай, вӀаший дезаш хила дезар вай, къахетам хила дезар вай. Даьла вузар тахан нах дика ма ба вай. Наькъа лелараш ма ба, арахьа лелараш ма ба, цӀагӀара бараш ма ба, юртара бараш ма ба. Кегий нах, вай кегийча наха лургдоацаш, из ло дӀалургбоацаш дика кегий нах ма ба вай. Арахьа хьона, арахьа моттиг, цхьа дов шоха моттиг хинна хьона, саг вен моттиг хилча, из дага хьона хьалцӀа ма дахьа хьона лувчаде. Ахча ма кховдадац, хӀама ма кховдадац, дика бараш дукха ба вай. Кхы хозагӀа а, безамегӀа а фу хургда бусалба нах шоайла барт болаш хилар совгӀа. Вешта кхы иштта мара хила йиш яц вай. ХӀана аьлча, цунца мара довзац сага денал а, хоза гӀулакх а. Вай къам зӀамига къам да, вайх хӀаравар из кхетадеш, моллагӀа нийсденнача хӀаман маслахьат деш, вайле къинтӀера доалаш дӀадаха хьажа деза. Дала гӀалгӀай къаман барт-безам чӀоагӀболба. Дала цаӀ долда вай хоза гӀулакх кхетаде а, из хоза гӀулакх дӀадахьа а кхетам лолба вай.